Kardom don marlitum, lasi non malom ilitum isi a-video abang theklongji Assam Chief Minister kipu. Je alangli ahin pen puponlo, ilitum Assam arlo kedo Ohomia atum population jum-onglo. Je ilitum monit aphai abangke jum-onglo, apotsi itum monit abangke pachan nangpo pusi alangli ahin pen pupon. Lasi riso ejang atum sitame arta ningkan 30 lo pulo tangte pangri melo, pangdon melo. Lapen abat aphan ke ilitum chonghong nangnelo pusi pu. Kali pulo tangte lapen ke itum thek-an ke osomar sitame pado nang bi nang pusi alangli ahin pen puponlo. Lasi neli kaningje jongjong kali, nanglitum la asapso video clip sitame langpon chomtha. বিয়া কৰাওঁতে কৰাওঁতে 30 বছৰ, 31 বছৰ, এনেকুৱা কৰোঁতে কৰোঁতে আমাৰ অসমীয়া মানুহৰ সংখ্যাটো লাহে লাহে কমি গৈ আছে। আপোনালোকে চাব যে অসমীয়া গাঁৱত গ'লে আজিকালি বাচ্চা দেখাই নাপায়। অৱশ্যে এনেকুৱা মানুহ আছে যাৰ ঘৰত আঠটা নটালৈকে আছে, সেইটো এটা বেলেগ কথা। কিন্তু দেৰিকৈ বিয়া পাতোঁতে পাতোঁতে আমাৰ অসমীয়া মানুহৰ সংখ্যাটো নোহোৱা হৈ যাব, আমি পৃথিৱীৰ পৰা নোহোৱা হৈ যাম। Nanglitum la video sitame thekponlonglo dei. Lasi ahok penang an along ke chedondun. Alangli kaningje sitame kaningje jongjong kali. Athe pi apot ma pulo tangte a-population abangke jumpik hangyanglo monit aphai abangke. Lapen itum democratic country pulo tangte monit aphu si kalakha penang. Monit aphu si kalakha penang apotsi ilitum monit aphai abangke dovek nangpo. Non ilitum Karbi atum sitame langdamlo pulo tangte ilitum a-population ke machit sevet la-an vet ho. Lakh pho ke lake thangta kali, bang bang a-population ke 10 crore pu, 15 crore puji. Bihar adet ason langdamtha, dak ke 13 crore pu. Si ilitum Karbi a-population ke angchun angchan ta ledun dilang, lakh pho pai, lakh pho ta komchet lang, jumchet lang. Lalo. Lasi ilitum democratic country along ke haidun thor nangji pulo tangte monit aphu abangke dovek nangji, itum monit aphai abangke dovek nangji. Setame pu abangke dak dokokpo, pilo pi apotlo ma pulo tangte. Ilitum aphan nangpu ke nangpubom, arta ateng piso en dunnon, penan do dunnon pu, la aningkan 30 lote pu, lapen pabat rinon, lapen ke osomar ta bang thom bang phli sa bi nangji pubom. Setame, kerengji avarsai aphan abangke nangpipe pulo tangte kopulo don atum. Itum langdamlonang, non, la non ningkan pho angbong. Itum Bharat along riso ejang atum kacharli kedo atum asakuri kave aphai nang-ongnailo. Itum langdamlo pulo tangte, Google kurilo pulo tangte, langdamlo pulo tangte data. Athe ilitum thekponlongji, kacharli atum ke nangbatbomlo, kacharli atum ke nangdobomlo. Setame sakuri avarsai abangke avedet khangyanglo. Avarsai abangke piponpedet khangyanglo. Kaike sitame kopi ahinsi important piponlo ma pulo tangte, focus lo ma pulo tangte, mandir, masjid, church, lahenlo don atum. Lasi komane pine election MLA, legislative election nanglepo, ma MP election nanglepo pulo tangte kopi alam si palepo ma pulo tangte dhorom alam. Dhorom, laso dhorom pangtang nangji, so dhorom aphansi ilitum kaike choakhap rong nangji puji. Lapen ke penang hu laso masjid ladak aphrang mondir do puji. Laso arlo ke aphrang mondir si kekim puji. Lasi apotsi non ta itum mondir si kim nangpo, laso masjid ke thengnam phun phun thengnam rai rai la mondir kimi kim nang puji. Lapen ke penang a-Christmas ke Christian atum aphan ther nangji puji. Ha konane ne a-church damnon nangtum atok atok ajo tengkheng damnon pu lahai si nangklang, katengkheng tangho lahai si nangklang. Athe pi apotsi lahai katengkheng nangklangdetlo pulo tangte alangtum mat media thengno ma ke pulorle tema. Pulorle puvoiphit sitame kipu athek ta soselo. Hala kaike sitame Prime Minister Narendra Modi pen chengloklo, Muslim alam kevan, Hindu alam kevan, lapen ke dhorom alam nangpalut, lapen ke lapuson thakthak si je non het jong ilitum thekponlongji, itum Assam CM Himanta Biswa Sarma pen sitame pulo. Ahoklo tema, ilitum a-constitution along ke Prime Minister komatsi man nangji ma pu abangke tokte, ajat adhorom pen, adak dhorom, Hindu adhorom vek nang tangho pu tokte. Setame ilitum India lake Hindu a-country apotsi itum a-Prime Minister ke lake Hindu vek nangpo pusi pu. Setame itum constitution ateng pulo tangte kali, atheng, a-ot, lapen ke det aphan kechari thek abang lo pulo tangte Prime Minister ke man melo, ajat adhorom pen non, ajat akhai pen non. Ne Hindu pupe, Christian pupe, Muslim pupe. Setame non abang ke kopisi pulo ma pulo tangte alangli sitame ahoklo tema constitutionally ke tokte tema constitution, det kachari alo along ke setame lake itum ke Hindu adet apotsi dak ke Hindu majority, Hindu adet pen apotsi keja abang lo pulo tangte Hindu nangpo pusi alangli ahin pen pupo. Lasi alam abang ke lalo, det along kenangsot nei alam abang ke dipthip. Kopilo ma pulo tangte sakuri kenangji tangho, kacharli atum aphan mesen mesen kacharli avarsai pinangji tangho, lapen ke sakuri kepiji abidi abang paklang nangji tangho pu abang kalidet. Kopisi keklemlo ma pulo tangte election nanglelo pulo tangte dhorom alam. Je kaike sitame Hindu khatre mein hai, Hindu khatre mein hai, halatum nangchodetpo, haso dhorom atum, haso dhorom atum nang-ong munaklo pu election nanglelo te lahai si paklangji. Det along tovar keme nangji, lang keme pale nangji, school mesen pale nangji, lapen ke kacharli kedo riso ejang atum aphan sakori pipon nangji pu abang ke kitia ta deng chun pen ningje si ningjejelo lapen paklang si paklangklelo. Lasi non unemployment pu ahormu abang ke litpik hangyanglo. Ilitum Arleng atum sami choklem athai ave, chongdat athai ave, akehelo kachongdat dam. La ili Arleng atum abang ke ha kaprek a-state along kachongdat dam pulo. Lapen ha mainland India atum abang ke konat lo ma pune ha Dubai puji, ha det kaprek kaprek konat ne America pu, Canada pu, hadak si alangtum kasu phole kachongthidun kachovendun. Pi apotlo pulote methang adet along ke choklem mo avedet. Lahenlo don atum. Ahokpet akenangsot, det aphan akenangsot alam abang ke paklangkle dipthip. Tangte nanglitum mathatha, konatsi piso ta ke-en hai puma, lapen konatsi osomar bang kethom bang phli le kebihai lang ma, inut anta kebihai hedet na alam sitame non abang ke nangdokoklo. Hala Japan ajo ason, nana ason, Italy ason, population kejumlok pen. Non ke lasonsi nangmandetpo. Athe pi apotlo pulote methang aphan chemathaduk. Ne lana thekji ma thekthe ma, pangreng thekji ma thekthe ma, kemesen education lo pacharli thekji ma thekthe ma. Lahai alam si non abang ke dokok monit atum along. Tangte kopusi nanglitum toi ret chot ke kopusi kepachanpo mati, kechanpo mati. La non kedotang atum aphan an ko nangtum lana thekthe. Komane atum ke bang kep asomar do atum sitame do, halatum aphan jinso meme mama asomar kachelana thekthe. Kemesen a-school padun thekthe. School dun longle pin, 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 pin atum sitame dolang. Ha komane YouTuber si akhelo pen vangsi dak akerap nangpi tangho, keso kelang tangho, school pacharli tangho pu. Lahai alam sitame itum chuhet sitame theklonglo. Lasi, halahai atum aphan kon lana un-e rung pangtui thekthe, lapen ke alangtum aphan o khei ap kapachan apot choro parlo pu choro thekthe, mesen a-school padun thekthe, keso langdam thekthe pulo tangte konatsi nanglitum pachannon, pachannon pu kipu aret le kehai lang. Lahenlo don atum. Lasi aphrangsi alangtum aphan kachepangrengji avarsai ripitha, lapen atovar thantha. Anlo pulo tangte det khei population alam sitame nangklangpo. Dihusi nelitum inut amonit pen penang ansi debate so labangso alam sitame alangli pupulo. Je ilitum adim along ke, itum a-district along ke, jongsi regional party vangvek nangji pulo tangte monit aphai batpik nanghelang. Lapusi ilitum monit abang ke chanpik nanghelang, Karbi akhei chanpik nanghelang pusi pu alangli pen pulo. I don don along osomar kejumnei sitame bang pho, bang throk kedovek nanghelang pusi alangli ahin pen pulo. Amatsi nelitum penang an chedan che-debate lo. Athe alangli kipu ta henone, neli henopik pule kipu kali, henone mesen. Athe pi apotlo pulote ilitum ke, itum adet ke adet amatsi democratic country apot penak. Ladak nanglilo thekser thekthe pule nangkelang kali. Monit aphu ko-an doma lasi nang alakha penak. Setame hala ilitum ke kipu ke pudetlo, pujoi kelo. Setame kipuvek abang setame haihe ke. Alangli asomar bang ke bang koi bi haihe ke. Pi apotlo pulote alang ta chemathaduk. Pi apotlo pulo tangte kerengji avarsai ave. Tangte kopusi kedopo lapen ha kedotang atum an sitame pini arni an anta kechipi thekthe, jinso meme mama. Nanglitum ta theklongji penang an la rong ajo damlo pulote rong ajo nangne neli hem adung arai alom sitame do neli chetheklong. Lasi halatum, hala nangsodet chotchot non anpar ke chijinso masi un-elo. Osomar atum jirnek jirnak po an kachipi thekrangve school ke aphi alamlo. Lahenlo. Lalo pulo tangte itum konatlo lake. Halaso ta nelitum penang an debate so laso alamsi. Lapen penang an debate so debate chebong pakai pakui an sitame dolo. Setame alam abang ke alangli kipu sita henone lapen nelitum kethakdun sitame henonelo. Athe pi apotlo pulote kachepangrengji avarsai jongsi ave pulote konatsi population chanlang. Population chanji pulote kachepangreng avarsai nangpinon. Alote population ta chanpo, regional party punon ajat a-party sitame haipo. Lapen ke itum ning kehang a-party ateng haipo. Lapen itum ta dak rengdunpo democratic country along. Setame non abang ke avarsai si ave. Lahenlo neli pini chek pen kethanponji pu abang ke. Kardom.